Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib mati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab termasukki hamba pilihan. Yaleng acenningeng ati untuk melaksanakan ibadah dan ipakeguna wettu cinampa antara maghrib isya untuk taklim. Mudah-mudahan engka dua tellu paddisseng wedding ilolongeng natattamba pengetahuatta ri lalenna agamae. Nasaba penting yasengnge pakkasiwiang, tapi penting to irisseng attaratte'na yarega hala-hala'na siddie ibadah. Nasaba appahangengnge ri lalenna siddie pakkasiwiang nassabari nawedding ipahang tujuanna ibadah. Agi-agi nairisseng naijama, sileangeng itu ko de nirisseng nijama. Iya. Nasaba iyako to mabbicara ibadah, engka standarna yaseng rokong, engka to masuk ri laleng kaidah sunnahnya. Jadi iyako makkedai rokong mutlak ipakengka, kapan tidak dilakukan maka ibadah itu tidak sah. Tapi iyako sunnah sebagai pelengkap. Engka tu yaseng mustahab, kaminang makanja. Jadi de tu naiyamanna ibadah ijama, pada-padaki massempajang misalnya, tapi tidak semua orang mendapatkan keistimewaan yang sama. Termasuk dalam sholat berjamaah. Iyako to massempajang berjamaah, iyako to melo mala keistimewaan yang paling makanja, ko sempajang berjamaah, posisi yang paling bagus, imunrinna imangnge. Iyaro onrong kaminang makanja. De napada pahalana sibawa iyaro mabelae pole ko imangnge. Demi nacocok, idi okko manengngi ro. Apa kiro? Yang kedua, kaya ko to mabbicara saf, makkedaki saf pertama untuk laki-laki. Saf pertama yolo. Iyako makkunrai saf pertama imonri. Tania saf pertama la yolo, saf pertama mi monri. Itu makkunrai massambung la yolo mi. Cuma iyako melo siki mala yang sesudah itu adalah sebelah kanan. Onro ataunna imangnge. Itu yang ashabul yamin, iyaro nillau doang malaika. Jadi makanja koro tapi detona iya manenna tauwe wedding pake iyaro. Nasaba iyaro idi masigi monri tengnga imatta. Pa eko meki mala maneng sebelah kananna imangnge, okkoni sunna masigi itaro ko imang. Masalah to. Dari situlah ulama kita, iyaro to panrita makkeda iyaro yasengnge keutamaan, memang yakkuragai untuk malai, tapi ko de nirulle, bisa kita mengambil yang berikutnya. Istilahnya termasuk ko yang paling besar pahalanya itu di masjid, ko waktu sempajang sitongenna pabbangnge. Nasaba iyatu pabbangnge, sininna iyaro mangkalingengngi saddanna, mappammulai anu tuo sibawa anu mate. Apa idi mije makkeda mate to, nasaba iya ko ki agamae de tu gaga benda de nasikiri, batue massikiri, taneng-tanengnge massikiri, semua bersikir. Jadi sininna iyaro bendae mangkalingengngi saddanna pabbangnge, iyatu millau addampengengngi iyatu tauwe riolona Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu tau pabbangnge tu mega ladda aga-aga millau doangengngi ni addampengeng dosana. Jadi itu dimintakan ampun di hadapan Allah. Sininna, tapi kan makkunrai de nalolongeng iyaro. Aronewe. Iyanatu iya ampai makkeda iya ko engka tau mega-ega dosana, alai pabbang. Tuh, alai pabbang, ko mega-ega dosana. Suroi mancaji dojo ko masigi na alena bang. Apa iya sininna mangkalingengngi saddanna, itu semua beristighfar memohonkan ampun di hadapan Allah. Jadi itu azan sesekali kita bisa azan, Pak. Deha nakkeda bang ko masigi e bawang, namo ko bola e. Jadi namo ko bolae, aja takkeda okkopi masigi nappa illau addampengeng, de. Iyanatu ampai ko meki massempajang parellu, kokkoki bolata meki massempajang parellu. Depe talao masigi e, bangngi. Taladda-ladda moi. Supaya yang mendengarkan itu memohonkan ampun. Iya. Cuma memang ada ulama kita mengatakan bahwa iyaro bangnge sitongenna ka de nasiddimi gunana. Tania pangobbi sempajang bawang. Jadi aja takkeda iya ko bangngi te pangolli sempajang mi de. Engka tau atama-tamang kerasukan, na degaga rissa ibaca, bawanni. Saba ternyata iyaro bangnge mengusir jin. Iya ko engka bola onroi jing, ibangengngi. Jadi, iya tu bangnge tania bapang mega gunana. Termasuk mengusir jin. Cuma memang, okkui lalenna agamata, istilahnya ko to mabbicara keutamaan, makkeda azan itu pangobbi malaikat, termasuk memanggil malaikat. Jadi, ko engka tau massempajang na de nabang na de to nakama, iyanatu naseng Nabitta salat bersama syaitan. Jadi, iya ko makkunrai, ko de tabang, kama bawanni, idi arone makkoto, to memang sempajang. Tapi tidak semua salat. Apa ko sempajang sunna rawatib ka pura memang dibang tauwe. Sempajang sunna yolona mangaribie bangi tauwe. Termasuk tadi saya sampaikan bahwa setiap selesai sholat, azan maghrib, sempajang sunna ki jolo, pada rona makkeda tetap dilanggengkan itu. Apa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi," akkatellu napakoli, nappa makkeda, "Liman syaa." Assempajang sunna ko yolona mangaribie, iya meloe. Yang kedua dalilnya jelas, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae tu engka sempajang sunna dua rakaat. Jadi de tu gaga sitongenna antara azan dan iqamah di sholat fardu itu pasti ada sholat sunatnya. Bang issa massempajang sunna ki. Subuh makkoto, loro makkoto, bahkan duhur itu kan empat, assara empat. Jadi iya mi ko subuh dua. Cuma kadangkala kita, ya, ala tak dua-dua mi. Supaya tu ko sempajang sunna, mega-ega tu. Ya ko magala muki massempajang sunna, usahakan termasuk sholat sunat tahajud itu kan arua. Narekko to melo mengikuti yang istilahnya sholat sunat tahajudnya, tapi iyaro sempajatta ko wenni aja na, aja takkeda aruami, de na ditambai, wedding. Weddingngi massempajang sunna toba, weddingngi massempajang sunna hajja. Kan begitu. Jaji iya ko motoki massempajang tahajud, na anu aruani rakanna. Na melo mopi sa ditambaiwi. Aja na takkeda sempajang aga nasenna upigau. Maka mo ega tu. Assempajang sunna toba ni. Iya sempajang sunna toba na de na dua raka. Namo 10 raka na mejama. Bahkan engka sempajang de gaga senna. Tania sempajang sunna toba, tania sempajang sunna hajja, sempajang sunna mutlak asenna. Istilahnya sange mutlak, sempajang sunna yang penting tu massempajang untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko taseddingi malem-malem mateppe'ta, yarega macinna-cinnaki massempajang, iyanaro tajama, iniakanni untuk mappakacawe ale, pede megai, pede makanjai. Kalalo tau panrita makkeda ko mulle pada pidi 100 rakanna, pada pidi 100. Iya. Tapi tau magala'i massempajang iye, pangka to tu tau kusuro massempajang baki tanga. Ya cauka ko sempajang. Tapi wedding masing-masing memiliki keistimewaan. Iya ko iya, Pak, yang penting de talobbang ko pakkasiwiangnge. Yang penting de talobbang. Iya ko matinuluki mangaji, angaji toni, taganrusu toni, atau naro taganrusu. Ko de tulle, de na mega sempajang sunat, ko toni baca Korangnge matu lolong syafaat. Iya ko de tulle de tissa mangaji, makkeda wae, ada tu je, maka mangaji ka makerekka ustaz, sikkiri tona, salawa agi atau istighfar tabaca, iya tona ro taganrusu materru. Yang penting engka takkapoi. Aja tosi na dega siseng. De tona nangaji, de tona napuasa sunna, de tona sempajang sunna, de tona nasikiri, nappa maka dareke. Itu ya makiro. Jadi usahakan inang katakkapoi. Jadi masing-masing, iya pe ko de gaga tillau doang toni pada tarupa tau. Maka de ya de tu ga malaku tapi tuli willau doang tau e. Willau doang na salama, willau doang madeceng insyaallah. Engka mato barakka ilolongeng. Jadi iya tu idi sitongenna jalurta. Ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawaki kami tola. Iya ko passidekka mi tola, passidekka. Okkoki passidekka e. Iyanatu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasi-asiki assidekka memang ni je. Aja tatajangi aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iya ko kasi-asiki na to massidekka, cedde mi abbere tapi maraja nilainna. Pa iya ko engka dita 10 sebbu, tassumbangengngi 5.000 ko to kasiasi, berarti 50% duita tabbereng. Iya ko tau sogi na 1 juta dina na melo mabbereng 50% na 500.000 nasumbangan apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, sumbang memenni. Iya, koro kasiasi kan makkiro. Ya jaja takkada mega nabbere tau sogi, cedde mopa iya tu. Ya ko engka dita 10.000. Na 100 juta dina ero tau sogi e. Nappa massumbang 1 juta tau sogi e, nasumbangi di 5.000 rupiah. Mega mopi atu sumbangan tanalena. Makkada na 1 ro juta cocok ni, tapi abila persen ni gare. Ko 10.000 dita na 50% berarti 5.000 tassumbangeng. Iya ko 100 juta dina tau sogi e, na memang berengi 50% siaga. 50 juta to. Na marenna hatu ko 50 juta illau e. Makanya dari situ ulama kita mengatakan, ri wettu kasiasimu, macipimu, assidekkako. Nasaba de mulle dapi matu ko sogino, siladda no mola iyaro lalemmuro. Makkeda 50 mi sebbu dina na berengi 5.000 hais. Maringang memang ya bere, pa makkedaki 5.000. Tapi makkeda itu malaika e na 50 ro persen dalle na nabberengngi. Gitu kan. Ini tau sogi ko 50% meta bere na marennaki. Apalagi ko makkedani 10 miliar, nappa ilau 50%, na 5 tu miliar nabberengngi. Nappa ni naturungi pusa. Iya, poko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina nakkadami 50%, maringang nabbere na bang. Padahal lalo makkada lamana bawa dia tu de to guna. Kan makkiro. Makanya kadangkala dalam kehidupan ini, di saat kita susah, justru ibadah besar nilainya. Iya. Iyanatu ampai sakka e mabbilang persen mi, de nabilang ega. Makkada sidi 5 juta de, makkadami 2,5%. 100 juta dita, 2,5%. 1 juta, 10 juta, 2,5. 100 miliar, tette 2,5 persen nami bilang, cuma iya ko 100 miliar, maega-ega, ko 2,5%, tapi pada-pada 2,5, degaga bedana. Ah, begitu sebenarnya, namo tu passidakkai makoto. Tabberengi 5.000 na se 10 mi sebbu dita, 50%. Iya ko metau sogi maccori na 100 juta dina, 10 juta nappa pada. Jadi begitu sebenarnya agama, Pak Bu. Allah itu memberikan nilai. Kemudian, dalam masalah ibadah, engka tu napitte Puang Allah Ta'ala. Saya sebenarnya bukan mengatakan pilihan Allah yang memilih, tapi memang diistimewakan oleh Allah. Kita bahasa sederhanakan, makkada napitte Puang Allah Ta'ala. Iya manenna sempajangnge, selain sholat, iya ko sempajang parellu ka dua sempajang hati-hati laddaki. Sempajang assara, siba sempajang subuh. Hati-hati ki dua sempajang. Apa iya ko sempajang assara de tajamai, makkedai Nabitta sininna amala'na mappammulai moto lettu tama mangaribi cappu. Diputihkan. Tassussu maneng. Ko sempajang assara de nijama. Itu bahayanya. Iya ko sempajang loro de tajamai, engka mui appalanna sempajang subutta, engka mui appalanna passidekkata. Narekko sempajang subuh de, sempajang loro de tajamai, madosa tomi ha. Tapi iya ko sempajang assara de tajamai, selain madosaki, taddettoi amala madeceng itu siessoe. Itu bahayanya. Itu hadis Nabi. Yang kedua, sempajang subuh. Apa iyaro sempajang subuh nasaksikan malaika e. Itu kalau sholat fardu, di sholat fardu. Iya tosi ko sempajang sunnah, sempajang yang paling tinggi nilaina ko to melo maddekeng, yang paling mendekatkan diri kepada Allah dan juga dijamin, itu sholat witir. Tania sempajang tahajud. Saya sudah membuka beberapa dalil, yang paling utama adalah sholat sunat witir. Ko to melo mabbicara keutamaan. Makanya benar kata Nabi, makkeda Nabitta aja lalo na de mawitiri namo mani sirakang. Itu pesanna Nabitta. Jadi iyaro idi, Pak, tau de na magala massempajang sunna, iyaro witiri aja lalo tasalai. Iyanatu ampai makkedaka, iya tapurana massempajang issa, massempajang sunna issa. Sebelum rewe lao bolae, massempajang sunna witiri ni, kecuali tulle mui jamai okko bolata, makanja ko kui bolae. Pai ko sempajang sunna tu makanja kui bawai lao bolae. Okko pi bolae dijama. Iya ko sempajang parellu okko tiha masigi e. Iyami ko sempajang sunna nilaui Nabitta lebih utamai. Pa makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi bang matinro, de monroi massempajang. Makanja tu bolae ko yonroi massempajang, papole barakka. Apa iya je tu ko massempajang ite naturungi malaika. Turungi malaika, nasaksikan to malaika. Jadi itu ko to mabbaca Fatihah nangkalinga tu malaika e. Mangamin malaika e tu. Apa iya tu onronna malaika e ku langi e monro. Engkami malaika no okko lino dalam rangka tugas. Jadi de tu nano malaika e okko lino narekko tania tugas. Iyaro malaika e jagai ko wenni sibawa jagoi kessoi ka parentami iyaro nano. Apa onronna tu malaika e ku langi e. Cuma iya minano, iya tu ko iparenta ko Puang Allah Ta'ala. Engka to yaseng malaikat Sabaniyah. Engka tu malaika millau doang pi tae naturung. Engka to malaika itu. Illau pi napenno. Engka to malaika okko memang i lino monro mattajeng. Nasaba tugas. Pada onna malaika ero na jagai wettunna esso, no e wettunna subuh, assara onna ro narewa. Jadi pura assara, nappa rewa lao langie. Rewa istirahat alena. Iyaro malaika e matu meloi jaga ko baja ro kossoi, subuh pi nano. Nasaba liangi tu jaga ko wenni, liangi jaga kossoi. Pada mato polisi ero, pada mato tentara e, makkeda engka tugasna gantian. Makkeda iyanaro jaga ko jagai makkoro, itu yang sebenarnya menjaga bumi. Idi e, ko to massempajang, nonroki tu malaika. Sibawa tau engkai jenne'na nonro to tu malaika. Nah, iyanatu ampai natika kaladda Nabitta, jangan lepas dari wudu. Pak, iyatu tau engkai jenne'na tuli nonrong, najaga malaika. Jadi, bahkan tau massikkiri itu de napaja najagai malaika itu. Jadi, ko meloki jagai ko malaika e, aja taleppa pole jenne. Aja taleppa pole ko sikkiri e. Makkoto tu ko to mangaji. Iyanatu ampai tau panrita makkeda, iya ko massempajang, pakanjaki bacamu. Pakanjaki batemu jamai, namo de gaga tau maccio, nasaba engka malaika tu isi bawang makasiwiang. Makkiro. Iya to tu ampai ko to tama bolae, iya to tu ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nasaba engka to tu malaika. Kan makkiro. Apa iya tu bolae nonroi to malaika. Iyana tu ampai yattiangi masserri tengnga benni, masserri ko wenni. Nasaba malaikat rahmat itu akan keluar ketika orang menyapu di rumahnya di malam hari. Itu dalam ilmu hikmah. Ko mabbicara hikmah tauwe, ipadde malaika e. Iya. Jadi aja tapadde malaika ko bolata. Iya ko setangnge wedding mo ipadde, jingnge. Iyana tu ampai tu mabbere selleng supaya de natama. Menutup jendela sebelum tenggelam matahari supaya aja nalokko bolae ko rewai. Setelah menyembah di sore hari, labu matanna essoe, iya ko rewai, de narewa lokko bolata. Makkiro. Apa mega tu tau ko pole jokka, maderri matteru tama bolana. Sebenarnya itu yang paling utama, paling makanja, ko meki aman, ya ko to pole jokka, poleki pasae, poleki pallawangengnge, poleki assikolangnge, poleki kantoroe, to leppa jolo ko lego-legoe cinampa tudang. Purapi ero nappaki tama sekitar 5 menit. Nappaki tama, mabbere sellengngi, supaya de naccio jingnge tama ko bolae. Apa tu bola itu maderri nonroi jing. Apalagi ko mettai. Taddo kamara tellumpenni de tonroi matinro, nonroi tu. Waju-waju igattung, oko kamara e naliwa tellungesso, nonroi tu. Apa itu jingnge ka makomi tu. Disappa onrong. Makana ajue nonroi, maka ega. Tapi aja tosi nakkeda wa. Engka maneng natu jing oko, tidak, ndak usah urus itu. Apa iya tu nalai deceng, Pak, Bu, naitutu matatta. Kayak yang diutus mana, sebenarnya itu untuk itu Nabi Syits. Yang diutus untuk supaya setelah Nabi Syits itu, mata itu pandangan yang tembus dengan jin itu sudah ditutup. Sehingga kita tidak bisa melihat jin. Iya. Nalai deceng natutui pakkitai Puang Allah Ta'ala, na de nirita ero jingnge. Apa yakini ita iyaro jingnge wae. Idi na tau liwa reppata. Iya. Tapi engka tu makkokkoe wita terkenal. Aga yasenna indigo di? Indigo. Yang bisa merasakan itu. Sitongenna itu tau indigo, tau salah-salah aja itu. Iya, tau salah-salah. Depa nasukku iya tu najaji. Mestinna iya tu tau indigo e mesi rewa pe malokko battanna indokna. Mitampu memang. Sebenarnya untuk ditutup pandangannya baru keluar. Depa nasukku iya tu tau indigo e, Pak, tapi justru orang indigo sekarang dicari. Apa iya tu mata e? Mitutu itu. Makanya anak-anak itu kan bisa tembus. Anak biccu. Ina tu ampai maderri maseleng indokna kongka anakna manenna jadi disipabbicara dega tau nita, wah, liwa diselenna indokna. Aja ta maseleng, anak-anak itu kan biasa begitu, memang dibukakan oleh Allah. Tidak masalah. Apa iya tu jingnge kan kita berkeliaran juga pada matu idi tauwe. Ina tu ampai nasuroki Nabitta baca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Iya ko to mabbicara ilmu hikmah, iya ko iya tu ibaca, lesse jingnge ko to melo lalo. Ko iya tu ibaca, iyana tu nadena tu silleppo. Apa iya tu ko tau pura silleppo jicci matinro matanna. Jadi, iyanatu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya tu ampai ibaca itu ko to me jokka. Ko to melo dio kan iya tu jing engka to ko wae to. Iya ko to melo dio to majjenne. Ajjenne ki jolo. Ko pura ki majjenne, namoto dio, de tona iya tu jingnge natama ko watakkaleta. Cuma mega tau ko meddio de najjenne. Ke parenta majjenne. Nomoro siddi memang tinro. Ajjenne ki. Supaya de naganggu ki seta ko to matinro to. Mega to tu tau baki tangan asa naccia ni matinro matakku ko purana majjenne. Ena marica na matakku de na melo matinro. Tapi iya ko tau terbiasa tu majjenne ko memang matinro cia to sia tu matinro matanna ko de na pura majjenne. Jaji pabbiasa pa alewe. Anak-anakku yang belajar di pesantren menghafal, pakkapala Korangnge aja takkapala ko de gajenne. Saya baca kisahnya Imam Bukhari, bukan, Imam Muslim. Dia tidak menulis satu hadis dalam kitabnya kecuali dia sholat sunnah dua rakaat. Dan dia menjaga betul wudunya. Makanya anak-anakku yang belajar di pesantren, engka tu ko kitab Ta'lim Muta'allim, itu ketika orang berwudu kemudian belajar, majjenne inappa magguru, iya tu paddissengenna matu wedding napake, mabbarakka. Jadi mega tu tau macca tapi de dipake paddissengenna untuk alena mi. Ke degaga tercabut berkahnya. Jadi itanai iyaro anana'e makkeda, "Pekko carane ko de to mumacca wettummu ko pesantrengnge, massikola pada-padai magguru de to muringking. Kau tidak dikenal, tapi magi nengka macoako di masyarakat justru ilmumu yang dipakai. Tapi iya idi de dipake paddissengengnge." Itanaiwi. Aga jawabanna? Makkeda, "Iya, iya, dewa guru narekko dewa jenne." Jadi ero paddissengengnge tama ko uisseng ero, semua ada wuduku kemudian saya belajar. Makkeda to panrita, barakka'na jenne'e nassabari paddissengenna dimanfaatkan oleh orang lain. Napakkeguna tau. Jadi anak-anakku sebelum belajar itu memang disunnahkan untuk berwudu. Iyanatu ampai paddissengengnge ko to mappengajian makkoe, allawangenna mangaribi issae, itu sebenarnya mabbarakka nasaba selain antara waktu sholat kita menunggu waktu sholat, kita juga dalam keadaan ada wudu. Bahkan wedding tauwe massu majjenne ko mattangangngi mangkalinga ceramah, nabatal jenne'na. Wedding mapparamisi massu majjenne. Tu barakka'na jenne. Jadi meloki matinro ajjenneki, meloki cemme ajjenneki. Ya, apalagi ko dio junnu, siba dio sunna Juma. Nah, iyaro cuma iya dio sunna Juma kan mandi dobol. To dio jolo gangka mapaccing alelewe, puraki massabu, puraki massampo. Kemudian setelah itu, mandi kembali, dioki pemeng. Tapi iyaro dio yonna, dio majjenneki, tapi deni bissai ajewe. Menyapu kepala, mengusap kepala dengan telinga, nappa to cemme, purapi cemme, nappai mabbissa kaje. Tapi di saat mandi itu tidak mengangkat kaki, itu yang paling utama. Cuma iyami mandi sunna Jumate, makkeda to panritae, mandi sholat sunat, mandi sunna untuk sholat Jumat atau mandi sunna Jumat. Kan itu dua versi, Pak. Nanti terbagi pendapat. Engka makkeda, dio sunna massempajang Juma. Berarti iyaro de nalao majjuma, de to nadio. Kamakiro. Iyami ko makkedai mandi sunna di hari Jumat, namo makkunrai. Kasih salah. Iya ko makkedai mandi sunna untuk sholat Jumat, berarti iya mimpai sunnaka dio pa memang Juma. Tapi iya ko makkedai mandi sunna di hari Jumat, berarti namo de nalao majjuma, isunnaka tu dio. Kan makkedai haddesana, "Igsilu qablal Jum'ah." Cemmeko sebelum majjuma. Iya ko iya. Iya tomi he. Dioki makkunrai. Jadi, ko de to tamareppa ladde, iyana pura dio lakkaitta labani lao majjuma dio toni idi. Jadi mandi sunna Jumat. Pangka tu barakka'na, iya tu dio sunna Jumat itu napedde tu apinna neraka. Itu bisa memadamkan api neraka. Biasa mo kapang makkunrai di? De, ai dena. Itu bisa memadamkan api neraka. Yang kedua, juga sebenarnya hikmahnya itu, Itu mandi, cuma memang ulama kita engka siddi dio koro. Saya ada ceramah itu mandi sembilan. Mandi sembilan. Iya ko idi makkunrai, iya ko dio sunna, dio sunna ki ko Juma'i sekaligus ambil mandi sembilan. Sekaligus tali ro dio sera ero. Ini bukan hadis, tapi itu dalam ilmu hikmah. Iko tasappa hadis na itu talolongang itu mandi sembilan. Itu mandi karama namanya, mandinya para wali. Iya mi ko Juma'i ni pake, de ni pake kalau bukan hari Jumat. Jadi iyana to dio ko Juma'i, to pura majjenne dio cemme, mapacci maneng alelewe, ajenne ni, sukku alani wae ko passeroe. Nappa ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Nappa iwerrung iyaro wae, inge e pake. Tania timue. Jadi baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappa iya berrungang ko inge e, nappa ibolo ulue sambil menahan napas. Nappa to mala si wae, ibaca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman." Na iwerrung pakai hidung, kemudian disiram sebelah kanan. Kemudian yala si, mala siki wae ko passeroe, ibaca, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim." Nappa iwerrung pakai hidung lagi, baru disiram sebelah kiri. Nappa to mala si wae, ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu," yulangi pemeng. Ibolo si ulue, ditiup pakai hidung. Itu diulang sampai tiga kali, makanya disebut mandi sembilan. Jadi, akkatellu okko ulue, akkatellu sebelah kanan, akkatellu sebelah kiri. Tapi lai patterru, aja na tapammessengi. Ada, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," bolo ulue, nalasi, "Ya Allahu, ya Allahu, ya," de. "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Aga gunana? Upodangi gunana. Iya ko engka tau mandi sembilan, ko Juma'i, na amalkan mui matterru, de gaga anakna berani bali-bali. Pasti. Iya ko engka tau maderri yewa ko anakna, de mi napake itu. Iyana dio asiramo tauwe, de gaga anakna berani bali-bali. Itu semua tunduk. Iya ko tamparengngi anakta, makkedai gurutta, namo massemmeng mo mitau to. Iya. Itu barakka'na itu mandi sembilan. Yang kedua, makkedai to panrita pahikmah itu, siba pahakikie, iya ko mandi sembilan najama tau itu, de to tu nassarang sibawa to sellebinengeng. Jadi iya ko engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cedde-cedde ronta, suroi mandi sembilan, hilang itu. Karena itu mandi sembilan menutup pintu jin masuk ke dalam tubuh itu selama 1 minggu. Jadi nakennai santet tau itu ko dio serai. Juga tidak akan kerasukan jin. Ya ko engka anak maderri tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Juma'i mangolo ya tu de natamai jin. Itu barakka'na. Jadi ya ko engka anak tuli me miru ya cedde-cedde malasa si cedde-cedde, suruh mandi sembilan. Paja itu. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya ko dio sulapa appa itu untuk mandi jenazah. Iyaro gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ah, iyanatu yaseng dio sulapa appa. Narekko purani icemme tau matewe sukkuni, engka tu dio pattutu, iyana riaseng dio pattutu, yalengngi wae, iyatu wae paccappurengnge, lai bolo polokku ajena lokko ulunna, lai sambeko i passeroe, deni bolo makkoe, dena pole yase lai yawa, polokku ajena lai yase lokko ulunna. Jadi lai yalengngi wae, nibaca, "Gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, supaya ataunna monri ase, nyalesi wae, "Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau, supaya abio na yase. Nappa yala, "Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan, deni poppang. Yang penting wedding nagessa wae lekkana. Niala, "Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyana riaseng dio sulapa appa. Gunana, situ yaseng dio pattutu. Tapi jarang pake di. Iya mega ko dio paccappureng ni nabolo rebbang mani. Itu ada dibaca itu. Tapi de napake tau tuwe. Untuk orang hidup tidak dipakai. Iyaro dio to mate ni, dio to mate memang ni. Iya mi dio aserae napake tau tuwe, karena itu bukan untuk orang meninggal, untuk orang hidup. Engka tu yaseng mandi tujuh. Iyaro mandi tujuh, narekko tongka paddissengenna majame nabbeang, iya tu biasa napake. Tapi dewa paggurung iyaro, Pak, bahaya ku iyaro. Kato gunana leang. Aja na tagguru iyaro. Tellu ayat nabaca. Kato sikiri. Iyanaro mandi sembilan. Iya ko guru sikola, termasuk pembina pesantren, suruh amalkan mandi sembilan. Magai supaya murid-muridnya itu bisa tunduk. Iya. Murid-muridnya itu bisa tunduk. Pak, iya tu ko naamalkan itu, insya Allah. Iya ko engka lakkai to di bali-bali okko benena, suruh bani mandi sembilan. Iya. Jadi suruh mandi sembilan. Iya mi ko mandi sembilan tu bainena, pada-pada ni. Itu ya. Itu. Jadi memang itu mandi dalam ilmu hikmah. Itu sebenarnya dalam ilmu hikmah. Termasuk tu gurutta, saya cari hadisnya, saya tidak temukan. Tapi kalau hadis secara umum kita bisa temukan. Saya kemarin itu ditanya, Pak, engka SMS ka, masih ada SMS-nya di sini. Napodangnga makkeda, engka je pendapat Ustaz, makkeda iya gare ko purai baca-baca nanrewe, de nawedding dianre, Pak, purana jaru-jaru setang. Iya. Jadi purai mabbaca doa wariala tauwe, purai mabbaca doa salama, aja naseng muanre iya tu, purai baca barasanji, aja muanrei, apa purai najaru-jaru setang. Makkedaka sibalikangi kapang. Justru iya ko engka anre de nibacang ayat kursi, iyanatu najaru-jaru setang. Saya mengambil dalil umum, Pak. Saya tidak mengambil secara khusus. Makkuye, engka nengka alena pangulutta Abu Hurairah, ini hadis sahih. Pangulutta Abu Hurairah, laisuroi okko Nabitta yalengngi tugas menjaga Baital Mal. Onroanna sekkae, sekka karoma. Iya ka biasa, karoma nassekka ka tauwe. Iyaro gudang onro sekkae, Abu Hurairah isuro jagaiwi okko Nabitta. Tapi iyaro Abu Hurairah, iya ko tamai mita iyaro gudang karomae, herang. Nasaba iya ko pura napakanjaki lenne'na iyaro karomae ro napakanja, napabbulu-bulu napakanjaki, magi nengka magaru-garu ko ele. Pada ko engka pura nala te sesa. Tajjaru-jaru. Namakkeda, namakanja je seddi bateku palenne'i, makanja bateku susungngi, magi nengka tajjaru-jaru. Sehingga napodangngi benena, keluargana makkeda, "Iya matu kuanni nulle engka tau minnauwi sekkae. Alengnga meka tama ko ri laleng gudangnge, laca pole saliweng muitanga." Ero. Jaji tamani okko ri laleng, pada didi makkeda masigitta e. Nagonci pole saliwenni pintue, monroni laleng Abu Hurairah, sanre okkoro sunna, matinro tudang tajangngi makkeda engka je kapang tello minnauwi, sisenna tengnga benni engka tongeng tau matoa. Engka tau matoa, we, najeppu iyaro sekkae naparikantong. Nabawa metto taroang, makkeda Abu Hurairah, "Wah, iya na metto napangai." Tappa natikkeng. Natikkengngi naseng, "Iko je pe minnauwi sekkae." Makkeda iyaro nak naitikkenna, "We, addampengika Abu Hurairah, engka kasi baineku sibawa anakku okko bolae de siseng gaga nanre. Jadi iyana loka malangnge, masiri tokka lo millau. Jadi wala subbu-subbumi." Makkeda Abu Hurairah, "Wae, ette ko makko itu alani, Pak, berhak memang ko atu malai." Natambaini, nappa madde, sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane ko Nabitta, padahal ero nengka dipodangi Nabitta. Makkutanai Nabitta, makkeda Abu Hurairah, "Aga naseng tamummu na wennie?" Tasseleng. Ana wanissengi Nabitta kadang ketemuku na wennie. Makkeda Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, engka gare anakna sibawa bainena maliwa saladda kasi, iyanaro nalang karoma." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Mabbelle itu. Tapi engka mopi tu rewe matu ko wenni. Makkeda Abu Hurairah, "Ya tonang kerewe, lau tikkengngi apa nabelle." Losi monrongi, tama si Abu Hurairah ko lacaka pintu. Sisenna tengnga benni engka tongengngi, natikkassi. Nasai lau tikkenno, de naulappessakko. Nasai de. Ubelle memang ko wenni riolo. Addampengika. Acara. Iya makkokkoe, engka tamu ko bolae kasi na dega nanre. Tamukku mi wale tania iya, engka tau poleku. Makkeda Abu Hurairah, "Wah, iya sia tu." Nasa de kasi nanre masiri ka tu. Makkeda alani pale. Rewano, alani. Laoni pemeng matinro Abu Hurairah, senna lo si massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane si okko Nabitta purana massempajang Nabitta makkeda, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkedai Abu Hurairah, "Kagare tamunna ya Rasulullah napanre, engka tongengngi rewe." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Ibu nasi. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka kan Nabitta ya, balle tapi engka mopi tu rewe si." Makkeda Abu Hurairah, "De nutarima alasanna ko engka mopi rewe, lau tikkeng memenni." Kan tikkengngi. Sisenna malam ketiga, engka tongengngi. Laitikkeng. Nasiorengngi Abu Hurairah ko tianna gudangnge, nasa de ulappessakko. Meka bawa ko lo siruntu Nabitta. Apa duampenni mubelle. Mappalece, mappalece, na deje na melo lappessang. Makkadamani onna e, Abu Hurairah, maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, Taggonci pole saliweng tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di. Kega mola?" Tappa napoda kada kega mola. Naseng, "Iya mo mola tama, pintu e mato mola tama." Nakkeda ko carana tabbukka, naseng iyanaro kalebihakku. Ulle tembus agagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayye. Makkedai onnae, melo go Abu Hurairah, lau pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iyako engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iyako mubacai, tapi sara'na, iyako upagguruko lappessengnga, makkeda Abu Hurairah cocok ni. Ulappessakko, yang penting upagguru. Makkedai, bacai ayat kursi, ko mututui pintummu. Baca ayat kursi ko mututui jendelamu. Iyako mubacamu iyatu de utama. De to sia ulle tamai. Nakkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro," kada iya, nalappasa to. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, laitanai ko Nabitta makkeda, "Engka muita mummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Engka ya Rasulullah, pura wassakireng ko tiangnge naseng meka bawangngi, tapi wae majjanci sibawa iya." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkedai napodangnga, "Ya Rasulullah, tamaka okko ilaleng gudangnge natallaca pintu iyaro naseng paherangnga, pekko carana natama, natallaca, tapi napagguruka." Makkeda iyako mubaca ayat kursi de nautama. Makkedai Nabitta, micawai Nabitta, nappa makkeda, "La, mappammulai Nabi Adam nabbelle, nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyanatu yasengngi bellisi. Iyanatu jing." Makkeda Abu Hurairah, "Manengka?" Makkeda Nabitta, "Iya. Tongeng iyatu napaue, na de tu nengka napau tongeng tuli mabbelle mi tu. Nabi Adam nabelle to. Iko manatu nappa mabbicara tongeng." Jadi iyatu ayat kursi, Pak, ibellisi mi paggurui Abu Hurairah. Nassabari naissengngi makkeda iyako ibacai de natama. Iyana nala dasar tomatoatta riolo makkeda iyako engka anre, bacangngi ayat kursi. Bacangngi Fatihah na barakka, bacangngi ayat kursi supaya aja naganggui setang anremu. Pintu bola mututu, baca ayat kursi. Meloko cemme, okkoro wae, bacangngi ayat kursi nappa muloddo, nappa aja naganggui. Iya maneng miro nala penjabaran. Ciddi mi haddese'na, tentang iya mi onna sejarahna. Tapi kai napau, makkeda de utama ko mubacai. Berarti ko ciaki natamai okkoro tagganggu, baca ayat kursi. Kan makkiro. Berkaitan onna pakkutanana taiya makkeda ko engka anre pura baca-baca, najaru-jaru setang, lau podangngi daku sibalikangngi kapang tu. Iya ko pura mubaca anrewe nengka mo ayat kursi mubacangngi de najaru setang iyatu. Iya mi atu tau de nabaca ayat kursi najaru setang anrena. Kan makkiro. Wedding naganggu. Jadi okku itu sitongenna. Makanya saya sampaikan, iyaro anakta, anakta ibacangngi ayat kursi, yakkatenni ulunna nappa ibacangngi ayat kursi. Termasuk ruqyah itu, alewe, palenna ipala limai makohe, nappa ibaca ayat kursi. Iya, itu ampai engka tu tau mappaggurung tapi leppang. Kongka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, madari tu makkeda, de to je nangkau, aga iyaro istilahna ogi, malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kegasa malekko subuh, de nangka nacappu leko na mapeddi. Makkeda malekko subuh, iya tu ipake, ayat kursi. Tapi, akkapituki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okoro mim e to leppang okoro. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Leppang si okoro. Jadi engka tu ayat kursi kapitu telleppang, engka to katellu mi, engka to kasera. Jadi madupa-dupa tu napake te. Tapi iyako de tulle tabaca bawani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu. Okko pala limatta. Kenapa tawarrung? Tapalennai. Masam-masam mapi nappa tasapu. Mapella matotu. Iyako mapella-pella ni hawana tasapu ni. Ilawi barakkana. Tu ayat kursi. Makkiro. Jadi magampang motu pabburana. Tapi aja na iya mi dibaca ko to mapeddi. Aja na iya mi dibaca ko to mapeddi. Pak, mega tu to mapeddi tinappa mabbaca. Tapi siapa tahu tu? Sama ni. Apa 3 jam tadi kan pada-pada. Kurang 15 menit, tette 10 ya rimunri. Tette 7, 5, 2 menit. Jadi, iya kapan tuh tadi? Oh iya. Jadi itu penting saya sampaikan. Itu ayat kursi. Kemudian saya kembali tadi. Iyo nak dio aserae pae, siapapun boleh melakukan. Perempuan supaya aja naganggu ki jing, iya ko engka tau maderri, de memang matinro matanna. Engka to tu tau maderri taddumpanni cia matinro matanna. Tuli manre pabbura tidur. Aja na tanre obat tidur, cukup mandi sembilan. Atau ko de' tadi mandi sembilan, ko de' nadapi Juma, cukup membaca, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa tatutu, agetta nappa sa, tanappa ki liu. Insyaallah matinro ki. Iyatu obat tidur yang paling bagus ko engka tau cia matinro matanna. Jadi, tapi ya ko mandi sembilan itu juga untuk supaya tidak kena gangguan. Jadi itu yang paling bagus. Jadi anak-anakku, termasuk tadi itu menutup jendela, menutup pintu. Iyanatu nengka makkeda tau maderri engka tedde dina, tedde aganna, itu bisa jin. Makanya bacakan ayat kursi ketika menyimpan. Itu termasuk. Ya tobi itu nama dari tedde dina tek makeddi. Ya kono mapaccing de nala jingnge, kono mapaccing. Ya tobi itu kono macarepa nengka ko tu nala. Ya ko nadapi ni wettunna ilegga na de ni lega engka lalenna na de. Tapi ya ko makanja isekka na Puang Allah Taala jagai. Neko Puang Allah Taala jagai de. Engka tu paddoang tuli paggurung itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Na iya miti baca akkapitu. Tapi namo tabaca iyaro ko de tapassu isekka na tedde to. Apa makkedai Puang Allah Taala iya de utarima iya tu nengka tu duina tau ko tu monro ilaleng. Ah, iya nani baca iya tu narekko mapaccingi. Jaji tibaca bismillahi ala nafsi wa mali. Itu mal harta. Nasaba asemmu po wappesabbiangengngi aleku, waramparakku sibawa keluargaku, idi mitu jagaianga. Alena. Enappa itu tu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya alena tongammi onri masyarakat sepenuhnya. Insya Allah. Ya ko agaga meta salah iya tu tabaca. Anak-anak tame jokka lao makkuliah. Iya to ti bacangi. Melo lotto ko kampung na tau iya tu elengi bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya matotu ibaca bismillahi masya Allah ko lolongengi waramparang. Melliki oto baru na tappa ita, tappa iya tu ibaca supaya aja ninnaui tauwe. Melliki sandala, bunga yelli sandala, tappa iya tu ibaca supaya aja nateddeng. Iya. Iya tibaca. Iya mettomi tu napaggurung Nabitta makkeda, iya ko bunga mappunnai ko gaga baca iye. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyanatu ampai tekko Yaman noki oko timpa lajana bolana. Yarega ko pintunna. No yase'na pintu yo pidi assalamualaikum. Padahal itu yang ditulis itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya. Supaya setiap mita bolana tette'i kui Puang Allah Taala napasanre. Maega tu maega itu yang ditulis. Tapi aja nioki bawa de nibaca. Nah, itu. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf bulan kemarin tidak saya isi ya. Ini sebenarnya juga saya minta izin karena makkeda, oh cocok bisa, bisa. Sebenarnya mestinya saya sudah berangkat. Karena besok saya sore, besok malam saya sudah ada acara di Malaysia, jadi makkeda udah pimo. Bisa karena hanya 4 jam, 5 jam lebih. Jadi bisa saya lihat penerbangan ada yang bisa dapat. Saya bilang, "Oh, enggak masalah." Jadi taddampengika, Kak, uleng riolo. De udah sempat diseri. Insya Allah bulan depannya baru bisa kita. Insya Allah bulan Desember ada tetap saya kosongkan. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.